Very Dark Man don come out to come drag Tonto Dike, say im go drink her tears. My correct correct people dem, no be small thing o. Very Dark Man don come out again o, come drag Tonto Dike like I pass my neighbor generator. Say im go drink Tonto Dike tears. Hey, hey, wahala, wahala, wahala. Wahala, e no go ever tire to dey wear cover shoe. Na wa o. Very Dark Man don reach the UK, but e still carry Nigeria go there. E still carry us go there. Well, im say there dey boring, nothing, nothing dey shele. How e no go still dey attached to here? How e no go still dey drag dem Tonto Dike wey dem dey obodo Naija? Very Dark Man, na time for you to enjoy yourself, but you still dey for dragis dragas. Well, e be like say himself dey use dem cash cruise. No be small thing o, my correct correct people dem. This matter ya say e be as e get. Im talk say Tonto Dike don carry am go another police station. Uh-uh. King Tonto, why na? Why you carry am go another police station? Una know say after everything, Tonto Dike come out, you know, come drag Tunde Ednut. She was not happy. Maybe she feel say the action wey dem suppose take, dem no take. Now she don carry am go another police station. I believe say Ekelebe ma go know say Very Dark Man mouth sharp well well. And Very Dark Man too make video say, "I dey go police station o, anything wey happen there, if I come out, I go tell una." This man get sense. Some people dey think say, "Ah, na fear, de, de, de." Ah, e know wetin e dey do. E just wan make dem know say if anything shele, dem ma sef dey go cast. All right, so my correct correct people dem, e still come out come tell us, e say they did a good job, no sentiment, no nothing. That Tonto Dike was expecting say they go lock am up, but e no happen. Him ma sef, e get him own connection, una know. No be me go talk am. All right, so my correct correct people dem, so Very Dark Man o, e don touchdown London and e no forget im skirt. Yes, so e no in traditional clothes, the tradition of the great Benin Kingdom. E carry am go UK, go represent. Una know say im be traditional man to the core. All right, so e come wear big skirts, join the viral challenge. Yes, so e join the viral challenge. Of course, I'm a very dark man. People say, of course, I'm a very hipsy girl. People say, of course, I'm a very booby girl. People say, of course, I'm a very, hey, yeah, wahala. Of course, I'm a very dark man. They say, must I talk about everything? But everything in Nigeria have a problem. Of course, I'm a very dark man. They call me very dirty man. But look at my skin, look at my teeth. Do I look dirty? With the fine teeth and the fine skin. Is it because I'm black? You call me dirty. Of course, I'm very dark man. Most of these girls that say, "It's so irritating, it's so this," they use my video to do. Of course, I'm very dark man. No matter the money you have, if you challenge me, you go still collect. Don't play. Of course, I'm very dark man. Tonto Dike don carry me go another police station. But as usual, I will drink her tears like a Benin AI. Your tears? Don't play. Of course, I'm very dark man. This lover, they fear me. I swear to God. They know if they play, they will learn. They are my students. Don't play. Of course, I'm very dark man. I am from Edo State, and I'm proud. Don't play. Of course, I'm from. After everything, e no forget to find Tonto Dike trouble. This very dark man, ma, e get him own for body. E get him own for body. Later they go say, "Why are you talking about very dark man?" Da, da, da. Shebi him don become celebrity now. Is this not a celebrity gist channel? Why won't we talk about very dark man? If you do better, we talk. We do bad, we talk. Na celebrity be that. Na just how e be. Na two-face coin. When you enjoy all the benefits, you go still enjoy all the woto woto when you do bad. Enjoy all the praises when you do good. See him now chilling in London, enjoying his life. Na so e been be before. From all the yabis yabas wey people dey yab am, to other people being like, "Oh God, let's teach them a lesson. Make we show them say man no be God." Tunde Ednut was super excited to announce that Very Dark Man is in London, so that all the people wey dey talk down on am, they fit bury their head in shame. But for where some of them bury, The likes of Blessing CEO still come out, come challenge am. Say e be tag along. You can never win o with Blessing CEO. All right, so make we see fans reaction. First person say, but wait o, Uncle Tunde, you and Very Dark Man dey knack? Second say, very dirty. Another person say, still not funny. Next, of course, dem force you on us. The kind woto woto wey dem dey give am for Tunde Ednut page, eh? Chai. Next person say, no, sir, you don't look dirty, but your pre does go get better life. You talk too much. Another person say, even APC has not forced anything on people the way Tunde is forcing this dude on we, his followers. Another say, were, you wan make Gistlover post you again? This free publicity never do you? Another say, were, why you no rub the oil reach your back? I say body dey shine like wetin? I say, ah, but UK, ah, so. First person say, challenge you as per say you be God. Next person say, of course, I am Very Dark Man. I get small gbola. First person say, you might not look dirty or disgusting. You have a good dark skin and you are from my state, but sincerely, I can't even lie. I can't date you. You talk way more than you should. You are too negative and you talk more than you listen or comprehend. So, no brother, that's a very big red flag. The next person say, Oga, you are irritating, period. Stop forcing it. Next person say, overrated, come laugh. Second say, even sane person around you in the UK will look at like someone that is mad, because no responsible person, even the white people, would expose their chest and to call just to chase clout. Next person say, you can take a pig out of the dirt, but you can't take the dirt out of the pig. A pig is a pig, whether home or abroad. Next person say, if you no call Tonto and Gistlover name, you no go create content. Omo, see comment. No wonder Very Dark Man come out come talk say na him and you, na him be the most hated for Nigeria. Very Dark Man, I agree with you. You need to see the kind woto woto wey dem dey give am for Tunde Ednut page. No be small woto woto, both male and female. Well, my correct correct people dem, wetin many people dem no know about Very Dark Man be say Very Dark Man don dey talk like this for long. And na wetin dey carry put food on top im table be that, na talk. Sometimes people go dey talk say, "Tacey, you too talk, you too talk." I too talk. Na my work be this. Na the work wey I dey do be this for YouTube. I dey talk. You think say for real life, I go just dey talk, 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 talk when I no dey mad? In fact, the day wey some of my neighbors discover my channel, say, "Ooh, so na so you dey talk." Real life, I no dey talk like this, but he's creating his content. That is how he's talking. This is what he was known for. So sometimes we see truth, make we dey talk. All this, "You talk too much, you talk too much." There's no how that Very Dark Man will not talk. Na im brand be that. Na wetin im dey do for now be that. Unless tomorrow e come out, come dey do another thing. But for now, na toku, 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 toku. Na im be im own. So when e talk, na for other us to agree with wetin e dey talk or disagree. That one na normal thing. All right, una thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.